mu gihe hasigaye iminsi igera kuri 4 kugira ngo umwaka w'amashuri 2023-2024 utangire. Na bamwe mu babyeyi bagaragaza yuko nta bushobozi bafite bwo kugura ibikoresho by'ishuri kuko kubona amafaranga yo guhahira abana ari ingorabahizi kuri bo. Nzobonimpa Savera na Misigaro Jean n'ababyeyi bo mu nkambi ya Lusenda bafite abana bajya ku ishuri, basanga ishiramwe rya ASR ryari rikwiriye guha abana babo ibikoresho by'ishuri mbere y'uko umwaka w'amashuri utangira kuwa mbere tariki ya 4 y'ukwezi kw'icyenda umwaka wa 2023. No mwaka mushasha tugiye gutangura, dusaba yuko amakaye na niforome z'abana byotangurana n'umwaka wo gutangura ku mashuri kugira ngo ntibabiduhe nyuma abana bamaze kwirukanwa ku mashuri kubwo kubura ibikoresho. Byo mwigisha icambere na mbere nosaba nuko borungika ibikoresho by'abanyeshuri hakiri kare kugira abana baronke amakaye n'amakaramu n'imyambaro yerekana ko ari abanyeshuri. Ubundi bw'abakongomani kuko bafise amafaranga baba bamaze kubibagurira abavyeyi bagaca batonda bafise iyo myambaro y'ishuri. Nikindi kuri twega bigisha turonka ibikoresho dutevye byo kwandikamwe amaregistre d'appel n'ibindi bigatuma natwe ubumenyi bw'abana buca busubira inyuma. Bigirimana Musa ashinzwe uburenganzira bw'abana mu nkambi ya Lusenda yemeza yuko hari igihe amashiramwe ashinzwe uburezi muri ASR atanga ibikoresho by'ishuri ku bana b'impunzi umwaka w'amashuri ugeze hagati. Ego abavyeyi baridoga nibyo birumvikana kuko cyama ari ikibazo yamari intambamyi kenshi ikunda gushika kuko ASR irakunda gufasha cyane mu gutanga ibikoresho by'ishure ntawo bideha, ariko ikibazo cyama kibonekeza nuko bama babitanga igihe gisa n'icarengeranye. Ishure ritanguye mu kw'icenda ukaza kwibuka gutanga ibikoresho by'ishure mu kwezi kwa kabiri. Abiga mu mashuri yisumbuye nabo bavuga yuko bafite ikibazo cy'uko bishura amafaranga y'ishuri. Mwomenya yuko hashize imyaka irenga 2 abanyeshuri biga mu mashuri yisumbuye mu nkambi ya Lusenda bishurira amafaranga y'ishuri bitewe n'uko ASR yababwiye yuko ifite amikoro make. Vedaste Ngabo, Ijwi ry'Amerika, Uvira.